Peb ua ib pluag mov noj ua ke, thiaj li peb cov kwv tij xeem Lis, cov thawj coj cov xeem Lis tuaj sib tham nyob rau hauv kuv vaj kuv tsev na. Hnub no peb yog hnub tim 5 lub 4 hlis ntuj xyoo 2015 na. Tseem tshuav ob tug thawj coj tuaj tsis tau txog. Txawm peb peb pluas zaub mov tsawg tsawg xwb los peb sib sab laj txog peb tsev xeem Lis, peb cov kwv cov tij. Kuv txawm yog ib tug hluas tsis tau muaj qhov qhuas xwb los kuv tsoom kwv tij yeej nab thwm kuv zoo li ib tug tib neeg tseem ceeb rau sawv daws, yog li ntawd kuv thiaj tau cawm lub nqa los yog pluas mov me me no los rau peb sawv daws tau noj ib pluag, cov kwv tij sawv daws ib pluag sib tham, sib vaam laj npias hais txog kev sib hlub ntawm peb cov kwv cov tij nyob rau hauv noj qhov lus Vias Cas no. Yog li ntawd peb cov kwv tij nyob rau txhua lub teb chaws xws li Amelikas teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, Suav teb, los sis Australia, Fab Kis, txhua leej txhua tus paub hais tias hnub no peb cov kwv tij hauv noj qhov lus Vias Cas no thiab thaj tsam Av Liab tau sib tham, sib paub hais txog kev sib hlub. Peb rooj mov ntawm no yog sib tham hais txog ntawm kev sib hlub ntawm xeem Lis, peb yuav ua li cas nyob rau xyoo siab no kom peb txoj sib hlub tshaj qhov qub mus yav ntej. Tus nqa tsho daj ntawm no yog peb kuv tus tij laug hlob hauv tsev na, tus nqa tsho daj yog kuv tuaj txog no. Yog li ntawd muab li no peb sawv daws tau pom tso, txuas ntxiv qhov no tom peb yuav sib tham lus mus ntxiv lawm. Ua tsaug ntau.